ကိုရဲအောင်ချစ်တာတွေတော့ ဟို 1500 လည်းပါတယ်၊ 528 လည်းပါတယ်။ များသောအားဖြင့်ကတော့ ညီမက အကိုတစ်ယောက်လိုချစ်တာပေါ့။ သူရဲအောင်ဘယ်လို ကိုရဲအောင်ဘယ်လိုကြိုက်လဲဆိုတာ ကျွန်တော်သိတယ်၊ ကောင်းကောင်းပဲသိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ကအပြင်မှာလက်တွေ့ဘဝမှာဖြတ်သန်းနေရတယ်လေ။ အဲဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်ဘာမှစိတ်ပူစရာလည်းမလိုဘူး။ လောက်ကြာသွားရင် ရဲနှစ်ယောက် RS သက်တမ်းရ။ ညီမတို့ 4 နှစ်ပြည့်တော့မယ်။ Kum 4, kum 4 kituai khin maw, maw. Kum 4 kituai khin, lawm kingai hi na. Themkhat en lai pak ni. ပီတိဖြစ်တာပါ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ညီမ fan girl life မှာ အနှောင့်အယှက်မဖြစ်ဘူး။ ညီမကောင်လေးက ညီမ fan girl life ကို support ပေးတယ်။ အဲ့တော့ ညီမလိုချင်တဲ့ကောင်မျိုး ကောင်လေးမျိုးပဲဆိုတော့ အဆင်အရမ်းပြေပါတယ်။ ဟုတ်။ ကိုရဲအောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုးရန်ဖြစ်စရာအကြောင်းတော့မရှိဘူး။ တခြားအကြောင်းတွေပဲရှိတယ်။ Ye no hang ina, kitawng ngei lo a hiang a thu dangdang tawh bel kitawng ci maw. Hello, hih lai mun panin ah a thak in ah hong muak kik ing ei. Tuma i et video pen a thei khin tawh a thei nai lo tawh om ding, a thei nai lo tam in um zaw ing maw. Hih pen tua zahpi in ah popular lo ci ni, Facebook khawng ah hong kah zel hang in ah kuaman a phawk kha lo zong om ding in ah, hih video pen bang hang in ah react hong bawl ka hiam cih leh, Kawl Yangon a kibawl maw, Date With Me a sisin hih panin ah a kibawl hi in ah, tua pen amau hih menta minthang maw, Kawl menta minthang Heng Hui Yan te pawl, ciang Aung Ye Lin te pawl cih khawng sam in ah, amau i fan te maw, a deih mahmah te, hai liang a a deihte ci phial ding hiam aw. Tuate pen sam in ah, tuate i fan te kidemsak piaipuai. Hih kidemna dan a bawl uh maw, bang khawng kidem hiam cih leh, gentehna Heng Hui Yan bang ahih leh ama i a nu pi ngia min takte, ama i min takpi cih khawng, ciang ama i deih theih a sa sa cih khawng, numei vive kidem maw, hih bel pasal ahih ciang amau numei vive kidem in ah, tua pen Ye no nga pen ang paw pha deuh ei ve. Bang hiam cih leh numei khat in huaina ngai in ah, tua tawh a Ye no le tua numei nu pen Bagan ah va kideih, va kideih cih ciang va khual va zin khawm maw. A hiang in ah a lawmnu hih a numei pen, hih tu laitak a hih i muh lian hih a khat pa pen maw, Ye no lo pen a lawm ngaih taktak pa hi ve. Tua pen Kawlte khawng in zong uiphan ngeingai maw. Hih lawm ngaih nei hi dan kilawm kei, a tuamtuam. In ah kei zong hih video a interview na uh ka et ciang in ah themkhat heh tampi tak hi ka gen nop maw, gen nop nei in ah, pau thei lote ding in ah, Kawlpau a tel men lote ding in ah hong khia kawmkawm ning in ah, a telten lungduai takin na ngaihsak un la, a telten zong bel thei khin lel va khang in ah, hih kei muhzia le lawm kingaihna sungah kei muhzia le koi dan in ah ei le ei kipuah pha thei ding a kipan maw. Hih an ken zong bel a uiphan lam a pa ing maw, hih interview na lian le hih amau i khualzinna vai khawng pen in ah ken zong gen nuam ing in ah, hih a thu dan pen hih dan maw, a piaipuai uente i, a kidemte i a lasakna uh maw, a tawpna kidemna uh pen bang hiam cih leh Ye No late a sa, a lasa thei zong om mel kei maw, nuih bang za liang. In ah ama khawng bel Ye No i album bangzah thuat khin cih khawng kipan, album min bang kuma thuat cih khawng dong in uh ah, tuate khawng bel en man kei ni in ah, a lasakna uh pawlkhat en ni takte hih a interview na ngai ni maw. Okay. Ngai ni leh. ဘာကြောင့် နင် ဆက်သွယ်ပြတ်တဲ့ ဖြေရှာများ Lem ngaih lo keng hi la. ပြောတဲ့စကားတွေကြောင့် ငါသေလူဖြစ်သွား ရက်စက်လွန်းပါတယ်။ ငါ့ဘက်ကိုမငယ် မယုံကြည်နိုင်အောင် တကယ်နင်လုပ်ရလွန်းတယ်။ တယောက်တည်းနေတတ်ပြီဆိုတာ သေချာလား။ နင်က အမှန်တိုင်းပြောလိုက်ပါ။ ငါတို့နှစ်ယောက်ပတ်သက်သမျှ Kawlte lasa pen tu dan hi na. A huaina nu i lasakna ngai nai kang in ah, mangngilh vai ding in ah tua ngai pak ni maw. Ai ya. Huaina nu maw. Sa thei lel, a huaina nu, a hiang hih pen la kidemna hi lo hi ve. A Ye No in zong a sa theite a tel hi tuan lo maw. Ama i pahtak a tel hi ziau. A tawpna a late tawh a kidem pek hi na. Tua ama kidemna tampi tak na nei uh maw ama. Okay. Cia ba le tua ba. Siam peuhmah hi nu maw, a khatna ngah nu hi. Ina interview en ni maw. ညီမက MC မြန်မာ Celebrity လားမသိ များသောအားဖြင့်ကတော့ ညီမက interview နော်မ သူရဲအောင်ဘယ်လိုကိုရဲ Hi pen a lawmpa taktak hi, a kingaihpih taktak hi. Tun interview na a lawmpa i mai tangin leu cin. အဲကြောင့် Hehpih huai mahmah sa. ညီမတော့ 4 နှစ်ပြည့်တော့မယ်။ ပီတိဖြစ်တာပါ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ညီမ fan girl life မှာ အနှောက်အယှက်မဖြစ်ဘူး။ ညီမကောင်လေးက ညီမ fan girl life ကို support ပေးတယ်။ အဲ့တော့ ညီမလိုချင်တဲ့ကောင်လေးမျိုးပဲဆိုတော့ အဆင်အရမ်းပြေပါတယ်။ ဟုတ်။ ကိုရဲအောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုးရန်ဖြစ်စရာအကြောင်းတော့မရှိဘူး။ တခြားအကြောင်းတွေပဲဖြစ်တာ။ ညီမမိဘတွေကတော့ ရင်မနာပါဘူး။ ညီမကောင်လေးကလည်း ရင်မနာပါဘူး။ ကနိုးလက်ကပါတန်ဆုံး ညီမခဏတာတွေ့ နာစက်ကြည့် Khatvei i ni khat khong ma khana ta themvei kan nuam na dina ong let khan ong hihsak thei, ong hihsak ahih manin, ong phal ahih manin a, ka nu le ka pan zong bangbang ci kei ci maw. Ina a lai en pak le, ကျွန်တော်ကတော့ ကျွန်တော်က ချစ်သူအစစ်မဟုတ် ကိုရဲနဲ့ တော်ဝင်မတူဘူး ci na. Hi lawmpa i a gen na maw. A lawmpa taktak in pen kei pen ama i lawm ngaih taktak ka hih manin a, Ye Yin Aung tawh bel muang mawh keng ci. Ahi hangin a hi panin a thulu mahmah hi, a lai-at mahmah tawh gen leng pen a lawmpa taktak in ni khat bek hi na a kidei uh bel. Ahi hang tua ni khat sunga amau tawh gel bek bel hi kei in maw. Ahi hang a lawmpa taktak i lungsim bel nai num veve maw. Ina interview te ngai to ni. နဲ့ Pagan အပြီးတော့လေ ကားပေါ်ရောက်တိုင်း ညီမပြောတဲ့စကားတော့ရှိပါတယ်။ ပြောလို့လူသားငါဖြစ်နေပြီဆိုတဲ့စကားကို။ ဝင်းသားဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ ညီမအရမ်းပျော်ပါတယ်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကိုရဲအောင်နဲ့ ယူရမြင့်မြင့် နုမိတ်နုမိတ် အမှတ်တရ moment လေးညီမရခဲ့တဲ့အတွက်။ ဟုတ်။ ကိုရဲအောင်ရဲ့ပရိသတ်ဖြစ်တာကတော့ 10 နှစ်ကျော် 11 နှစ်ရှိသွားပါပြီ။ Kum 10 maw, hi Ye Yin Aung a deih mahmah. Tun kum 10 pha ta in a, 2014, 15 khawng a deih hi dei ve maw. တွေ့လိုတာတို့ဘာလို့ အဲ့လိုမျိုးရှိလား။ အဲ့လိုမျိုးတော့မရှိဘူးဗျ။ သူရဲအောင်ဘယ်လို ကိုရဲအောင်ဘယ်လိုကြိုက်လဲဆိုတာ ကျွန်တော်သိတယ်။ ကောင်းကောင်းပဲသိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ကအပြင်မှာလက်တွေ့ဘဝမှာဖြတ် Ziming Kukunai. သန်းနေရတယ်လေ။ အဲဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်ဘာမှစိတ်ပူစရာလည်းမလိုဘူး။ Gen ning ina tua pasal pa gen pen ken hi Ko Ye Yin Aung tawh bel muangmawh keng ci maw, a hiang, muangmawh keng. Ko tegel pen a pualam ah a kituai taktak maw, a kingai taktak ka hih man bangmah muangmawh keng hi ci. A ci hang ina hi dan a kithuah bel pasalte zong bel na sa thei veve. Numeite bek, pasalte bek hi lo, numeite zong tua ci maw. I lawm ngaih, a kingaihpih ai kei zong bel pasal dang tawh kikholh limlim zong bel a kimuangmawh khin hi maw, siang gen le. ယုံလည်းယုံကြည်တယ်သူ။ အဲဒါကြောင့်မို့ သူရဲအောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာလုပ်လို့ ကျွန်တော်နောက်ကနေမင်းနဲ့လိုက်ပြီးလာတယ်။ ဘာမှလည်းမပြောဘူး။ တစ်ခုမှလည်းဝင်မပြောဘူး။ ကျေလည်းကျေနပ်တယ်။ ဟုတ်။ အဲ့တော့ ဘယ်လောက်ကြာသွားပြီလဲ နေရာ RS တက်တယ်။ ညီမတို့ 4 နှစ်ပြည့်တော့မယ်။ ညီမတို့က ဟိုလို ရန်အကြာကြီးလည်းမဖြစ်ဘူး။ ဖြစ်ပြီးရင်လည်း ညီမကဒေါသအရမ်းထွက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒေါသထွက်ပြီးခဏပဲ၊ ခဏနေကျရင် ညီမသူ့စကားပြန်ပြောတယ်။ ညီမတို့ 4 နှစ်လုံးက အတိုင်းပဲအဆင်ပြေသွားတာ။ ဟုတ်။ အဲ့ဒါပဲ၊ အဲ့ဒါပဲ သတိထား။ မိန်းကလေးတွေ numeite, a numei nu gen bang hiam cih leh, kum 4 sungah ko pen Ye Yin Aung vai tawh bel kitawng ngei kong ci, a hiang thu dang tawh kitawng ina, a zong kitawng zelzel, a hiang ina ka kitot zelzel uh hang ina ken dawta a hiang thawt de ci maw. A heh, a hiang, a heh gawp mang thei hi ina, a hiang ken chawk kik ing ci maw, keimah man ho ho kik ing ci, a pasal maw, numei nun, ciamteh bo numeite, tua dan deih. Na lawmpate a deih dan tua dan hi. Zom phot ni. ကိုရဲအောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုးရန်ဖြစ်စရာအကြောင်းတော့မရှိဘူး။ တခြားအကြောင်းတွေပဲရှိတယ်။ အတန်းဟာငယ် နော်။ ကိုရဲအောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ လုံးဝရန်မဖြစ်ဘူး။ ပီတိဖြစ်တာပါ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ညီမ fan girl life မှာ အနှောက်အယှက်မဖြစ်ဘူး။ ညီမကောင်လေးက ညီမ fan girl life ကို support ပေးတယ်။ အဲ့တော့ ညီမလိုချင်တဲ့ကောင်မျိုး ကောင်လေးမျိုးပဲဆိုတော့ အဆင်အရမ်းပြေပါတယ်။ ဟုတ်။ ကိုရဲအောင်ရဲ့ပရိသတ်ရော ဖြစ်သွားသေးလား။ ငါအဲ့လိုဖြစ်ဟာ ငါကိုရဲအောင် fan ဖြစ်သွားပြီလားမသိဘူး။ အဲ့လိုမျိုးတော့တွေးမိတယ်။ ဟုတ်တယ်၊ ဟုတ်တယ်။ သူအမြဲတမ်းပြောတယ်။ Hi, a lawm nun deih lua i ca maw, Ye Yin Aung deih lua i ca. Ken zong Ye Yin Aung a deih hi pian khel ka hiam cih lungsim bel om ci pasal ရှိတယ်ဗျ။ ဟုတ်၊ ရှိတယ်။ လေးငါးဆယ်ကောင်လောက် အဲ့လောက်တော့ရှိမယ်ထင်တယ်နော်။ ဟုတ်တယ်၊ ဟုတ်တယ်။ လေးငါးကောင်လောက်ရှိတယ်။ လေးငါးဆယ် အဲ့လောက်တော့ရှိမယ်ထင်တယ်။ ဟုတ်။ အဲ့ညီမလေးရဲ့ကောင်လေးမဲ့လေး ဒါကိုကတော့ကောင်းကောင်းသိရပေါ့။ ဟုတ်၊ သိတယ်၊ သိတယ်။ ဟုတ်။ အဲ့ဟာ ညီမတို့ဒီဂျွန်လက်ကောက်လေးလက်ဆောင်ပဲပေးတာ။ ညီမအရာအားလုံးက ကိုရဲအောင်အတွက်ပဲ။ ညီမအကုန်လုံး ညီမကြိုးစားသမျှ သူ့အတွက်ပဲရှင်။ ဟုတ်။ Tua kammal maw, tua kammal, tua gen kammal pen gen nop nei ngei. Tun hiah interview na a in ai ve hi nu in maw, Wenna nu in a va pai a gen khol vet lo e. Wenna ngah uh zong maw, gen khol vet lo ina mawtaw tawh, a Ye Yin Aung mawtaw tawh va pai. Ina tua David Mi a sisi na host te tawh maw. va pai uh ina, hih nu inn a tun ciangah mi nga top five teng pen group call a ho ina, kua inn a pai dih cih gen khol vet lo ina, a kiho ngengai laitak uh a, a wenna a ngah nu inn va tung ina, a dang ten pen phone sung pan bek a ngai maw ina. Hih tua gen lian pen ညီမ ကြိုးစားခဲ့သမျှ အရာအားလုံး ကိုရဲရင့်အတွက်ပဲ ci ina. Hih lai ah pen a yin khong lua a pau khial maw bel thei kang ina, a hiang hih kammal pen zat, a zatna pen hoih sa lo kai ve kei bang. Bang hiam cih leh lawm ngaih kingaih tih khat pasal nei gige maw. Hih a pasal pan ah bangzah taka na sa dih hih kammal bel. Tawin tu lo tu mahmah interview na khaw tawin tu lo a ci hang, muangmawh keng a ci hang bel. A lungsim a na dih. Ye Zin Aung tawh muangmawh kei zong maw. Ka hanciamna khempeuh pen Ye Zin Aung a dih hi ci. ကြိုးစားခဲ့သမျှ အရာအားလုံး ina, a lawmpa dia bangmah a hihsak lo dan a gen lian maw kai ve. Ina amah zong gengen mai maw hi nun. I dentak ngai toto leng zong om vak in gen nop zong tampi tak om lai ina. Bang khong gen hiam cih leh tuma gen teng bang pen ngaihsun pak leng a lawmpa pen a nawl khin hi. Tak kibang ei va, a lawmpa a nawl khin kammal hi tai ve tun. Idol i ci hang maw. Lasiam minthang khat i deih mahmah hang numeite pen kidawk huai ka sak pen. Kingaihpih lawmpa pasal nei, kingaihpih nei gige ina. Hih deih mahmah khat gentehna bang numeite bang hi leh BTS deih dih, pawlkhat in bawlung tamate Neymar te khaw deih om maw, profile khaw suang liang om. Ciang tua lo Kawl mentate a deih om ven cin, tu nai nai lam ciang bel Kawlte bel kideih nawn khol kei ina, gamdangte kideih zaw ina. Tuate khawng profile khaw va suang in hih profile lai suan hang bang a kingai cih lai lua cih khat lungsim ah numeite in gen ziau ina. A hiang na lawm ngaih pasalte uh bangzah taka om tawin tu dih maw. A lungsim pen kei tungah zazang pia kei cih khat lungsim ah om ahi ve. Tua na theih dih uh maw. Ina gen dih tam, en to lai ni. ညီမအရာအားလုံးက ကိုရဲရင့်အောင်အတွက်ပဲ၊ ညီမအကုန်လုံး ညီမကြိုးစားသမျှ သူ့အတွက်ပဲရှင်။ ကြိုးစားသမျှ သူ့အတွက်ပဲရှင် ဆိုတော့ ဘယ်လိုပြောရင်ကောင်းမလဲ။ ဒါကတော့ en bo ya a lawmpa i maitang interview laitak a a mai ngaihsut, a lungsim sua pen ngaihsut hau mahmah cih kilang ahi ve. A mai puakin thu gen maw. A kam in thu gen lo, a mai puakin thu gen mahmah ahi ve. En zom ni. သူ့ကြောင့်ကြိုးစားဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့စကားလေးက အဲ့လိုဟာလေးပေါ့။ သူ့ကြောင့်ကြိုးစားဖြစ်တယ်ဆိုတာ ညီမ ဥပမာ အခုညီမ ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပွဲတွေကို ညီမလိုက်နိုင်အောင်ကြိုးစားနေတယ်။ နောက် Kawlgam a show ပွဲ khempeuh လိုက်နိုင်အောင် ကြိုးစားနေတယ်။ Kawlgam a show ပွဲ khempeuh pen ka et koikoi zawh nading hanciam ing. ကျရင် သူဒီနိုင်ငံခြားမှာလုပ်ရတဲ့ပွဲတွေပါ ညီမလိုက်နိုင်အောင်ထိ ညီမကြိုးစားမယ်။ ဒါညီမအတွက်မဆုတ်ယုတ်ဘူးလေ။ သူ့ကိုလည်းညီမအားပေးရတယ်။ ညီမဘဝအတွက်လည်း ညီမပိုက်ဆံတွေရှာမယ်။ သူ့နောက်ကိုလိုက်ဖို့အတွက် ညီမပိုက်ဆံတွေရှာမယ်။ ဟိုဒီလုပ် ငါပိုက်ဆံမရှိရင် သူပွဲတွေလုပ်လည်း ညီမမလိုက်ရဘူးဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ အဲ့တော့ ငါကြိုးစားမယ် ကြိုးစားမယ်ဆိုတော့ သူ့အတွက်ပဲကြိုးစားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ တကယ် အဲ့သူ့အတွက်ပဲကြိုးစားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ အဲ့လိုပြောတာပါ။ ဟုတ်။ Hih lai zong gen ding maw. Numeite pen piang vet lo. Piang vet lo. Bang hiam cih leh tuni a aman Ye Zin Aung deih mahmah a, a khut a zong tattoo khawng thu ei va maw. A banah Ye Zin Aung min khawng zong thu ina, a deih khawng thu ci ni. Dente ang suak thei bak ina. Tuni a genna bang ci hiam cih leh, သူ့အတွက် ကြိုးစားတယ်ဆိုတာ ci, ama dina hanciam ka cih pen tun Kawlgam ah, Kawlgam sungah a show puaite pen ken လိုက်နိုင်အောင် ကြိုးစား ci maw. Ama show puai khempeuh pai koikoi ing ci. Tun နိုင်ငံခြား gamdang puai khawng zong a neih zenzen leh tua pen ken zui nuam ka hih cianga ken ka hanciam kul hi ci mawk ei ve. Bang hanciam di, sum zong di, ama sum ngiat tawh va zui di maw. Tua pen overthinking a cih Mangpau bang zang zen. I ngaihsutna val ta lem nawn lo, lun di, lun wa bi ba no. Lu ba, val lo ta maw. I a pasal pa dia pen lungtang na thuai mahmah ve. Bang hiam cih leh a pasal pa sangin a idol pen thupi sak zaw ta. Pasian thu bang gen leng i Pasian sangin a i idol te thupi sak zaw. Pasian thu a gen kangin a a pasal pa sangin a Ye Zin Aung a deihna pen percent tam zaw tawh kibang ta, a kampau tung pan maw. Ina Ye Zin Aung bangin a ngai hi zenzen le pen a ngai di pah maw ka ve tu. Ina hia pasal a lawmpa om gige cih danin a numeite pen kidawk huai mahmah. Hih panin a tadi pe ba de khemia. A lawmpa pen bangci tuan a maipuak zong lem lo maw, a siang gen leng hehpih huai mahmah sa, hih dan kammal a zat pen zat huai lo hi. Ina a deih mahmah zong a level khat maw. En tun gentehna numeite in idol khat hi, mi minthang ကမ္ဘာကျော် ahi zong, နိုင်ငံကျော် ahi zong, Amau i deih mahmah bel kinei ciat, pasalte zong deih kinei maw. A hiang numeite suk zaw se nai ve ua. Kidawk ciamteh Moses Pau Li Tan Phin. Hina numeite pen bang hiam cih leh deih mahmah khat nei leh piang vet lo. Ina a dang teng mangngilh ta. Ina a lam pana leng mangngilh ta. Ina numeite suk zaw nai ve ua hi dan lam a maw. Ci ni, en zom ni, gen nop tam e. ညီမကိုရဲအောင်ချစ်တာတော့ ဟို 1500 လည်းပါတယ်၊ 528 လည်းပါတယ်။ 1528 bel a thei om vak, Kawlten limzat mahmah maw. ကိုတယောက်လိုချစ်တာပေါ့။ 1500 တော့ပါတာပေါ့။ 1500 cih ciangin ah hih yisa lawm kingai dan maw. Ina tua lo pen ken pen sanggam ka u taktak dan in. သူကငါ့ရည်းစားဖြစ်ရပါစေဆိုတဲ့စိတ်နဲ့တော့မဟုတ်ဘူးကွာ။ အဲ့လိုပေါ့၊ သူ့ကိုကြည့်နေရရင်ကျေနပ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့။ ဟုတ်။ သူ့ကိုကြည့်ရင်ကျေနပ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးလေးဆိုတော့ ဘယ်လိုပြောရမလဲ၊ ဒါက bang ci gen diam cih leh, a idol khat pen a muh ciangin ah ka lungnuam, a lawmpa a muh ciang a lungnuam lua hi tam. Ngaihsut huai. Ina a lawmpa mai a hi dan a gen pen kilawm lo. Numeite i lawmpate mai khawngah kammal khawng maw. Ina bangzah taka crazy hiam cih pen kilang. A crazy mahmah zong a lawmpa a na di e maw. A kingaihpihpa, a kingaihpihpa i lungtang zong a bel ngaihsun leng numeite na lawmpa tawh kithuah dina nang pasal dang thu khat va gengen, na deihpa i thu khat va gengen lecin, ai, na lawmpa pen piang bel lo ding maw. Numeite pingya yutha ca di video file di reaction a phin. အဲ့ဒါကျတော့ သူတို့တွေးနေတဲ့ဟာနဲ့ကတော့တခြားစီပါပဲ။ ဟုတ်။ သူများတွေကကျွန်တော်တို့တစ်ချက် Hansong a piong. Kawlte na a cih maw, a nuih zia zaw hang a lungtang pen na nuih khol kei maw, hi pa bel. တရက်တွေးလိုက်တာကိုသူများတွေကတကယ်တွေးသွားတယ်လို့များထင်နေကြလားမသိဘူး။ သူတို့တွေက Kidei uh pen a kingai takpi kisai na relationship တကယ်တော့မှတရက်လေးရိုက်ကူးရေးပါ ကျွန်တော်တရက်လေးကံကောင်းသွားတာ။ Ahi na, tua gen bel man, ni khat sung bek a va kideih pak hi na, a bagan a va pai pak uh hi na, a hiang tua pen a lawmpa nei gige khat. Hi dan a ညီမစပြီးတော့ဒီ pasal dang ဒီမှာစပြီးတော့ ni khat va kithuah bek zong maw. 15 ယောက်တည်းပါဝင်ရပြီဆိုကြတဲ့ အော် ဒီ program မှာတစ်ခုတည်းငါပြိုင်ခွင့်ရပြီ၊ ကိုရင်းနဲ့တစ်ခုတည်း program တစ်ခုတည်းမှာပါပြီဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ပြောနေရမှာ။ အဲ့တော့ ဟို date ခွင့်ရတော့ဘယ်လောက်တောင်ပြောမလဲ စဉ်းစားလာကြည့်ရော။ ဒါ program တစ်ခုတည်းမှာအမှတ်တရဘယ်နေရာမှာပဲကြည့်ကြည့် ညီမတို့ပုံလေးတွေ့ရတယ်၊ ဗီဒီယိုလေးတွေ့ရတယ်။ အဲ့ဒါဟိုကညီမတို့အမှတ်တရတစ်ခုဖြစ်ခဲ့ပါတယ်။ ဟုတ်။ ဂုဏ်ယူစရာမဟုတ်ဘူး ညီမလေး။ Tua pen bangci, man sung a Facebook khawng a en leng ko tegel le man pen ong sawk in tua pen ka deih na mata hi ci. Deih bel deih mahmah i ciang a zong amah i lungsim tua dan hi a hiang. Mipi muhna zong kilawm lo, min a Kawlte tampi takin zong uiphan, tampi takin zong la thaitan ba re maw. A kituak hi, wan na ngah le amah i deih dan le, jia a deih dan le amah i a ki bang ci dia, a kicusu dan maw, amah i deih dan le amah a kipiak kik bang ci a pagan khawng kideihpih na a an khawng ne khawm tua pen kitan hi cia zong a gen zong om hiang. Hi pen a tamzaw i muhna lawm kingaihna vai lam gen leng lem lo. လူတိုင်းမှာ ရူးသွပ်မှုကိုယ်စီရှိကြတယ်လို့။ ရူးသွပ်မှုတော့ရှိတယ်။ လူတိုင်း ရူးသွပ်မှုကိုယ်စီရှိကြတော့ ငါ့ရဲ့ရူးသွပ်မှုကိုじゃဘာလို့သူတို့နားလည်မပေးရတာလားလဲ Tua bel man maw. Mihing khat in man ရူးသွပ် hai liang a i deih om maw. I dan hi e. An khawng kibak maw. ဖန်တီးလိုက်ရတော့ A lawmpa tawh zong ai ci ngei tam cih huai maw. A lawmpa khawng tawh i dan an a kibak ngei tam zong cih huai. Amah a lawmpa tawh kithuahna bel en mu ngei lo. Ina, yang ye ye nong tawh i dan a va kithuah. Ya amau tawh gel bek hi lo. Piatana lo. Cameraman te om zihzih a. I pen ရုပ်ရှင် a kizaih, သရုပ်ဆောင် tawh kibang lel veve. A hiang ina a taktak hi mawk ai ciang la gen thei lo. ကြည့်နေပါ ညီမမှာအမေမရှိတော့ ညီမအဖေပဲရှိတယ်။ ညီမအဖေကကျတော့ယောက်ျားလေးဆိုနားလည်ပေးတယ်လေ။ အဲ့လိုအရင်ဟိုလိုမျိုးလည်းမရှိဘူး။ ညီမငယ်ငယ်လေးကလည်းအဖေရောအမေရောက ညီမဟိုးပုတ်ဆက်လေးရရဲအောင်ကြိုက်တာ သူတို့မြင်နေရအောင်။ အခန်းထဲမှာဆိုပုံတွေအပြည့်ကပ်တယ်။ ပုံတွေထုတ်တယ်။ အဲ့ဒါတွေသူတို့မြင်လာခဲ့တဲ့ခါကျ သူတို့အနေနဲ့ညီမဒီလိုလေးပျော်နေရအောင်သူတို့ကျေနပ်တယ်။ အဲ့တော့သူတို့မွေးရကြုံမနှက်ဘူးတွေ ရင်နာရင်နာတွေပါ သူတို့မိဘမှာဘာမှမရှိပါဘူး။ ညီမက Ci leh khan sung zong a mante tampi tak ka neu le ma ka deih ina a man khawng zong tampi tak ka ding ci maw a khan sungah numeite pen tua dan hi maw. Lem lo numeite maw. Ngaihsun vo. Bang hiam cih leh a lawmpa man zong bel koih ing ci a hiang ina i a lel tak a ci zong vak kei bang bel ka deih nam hi kei. ။ ကောင်လေးကလည်း ရင်မနာပါဘူးဆိုတော့ ညီမခဏလေး ညီမခဏတာပျော်ရွှင်မှုကို သူတို့လက်ခံပေးတယ်လေ။ ဟုတ်။ အဲ့တော့ ပိုက်ဆံအိတ်ထဲမှာ ကောင်လေးပုံရော ကိုရင်အောင်ပုံရောရှိတယ်။ ဟုတ်။ Ka lawmpa Man tawh Ko Yen Aung. သူ့နာမည်လေးထိုးထားတယ်။ Bel tua a lawmpa taktak i a tattoo maw, a banah a man a thu hi na, Yen Aung a zong a min zong thu ci maw, a nih a thu khawm tattoo thu kawikawi dan hi. သူ့နာမည်လေးထိုးထားတယ်။ ပြီးတော့ ညီမ အဖေ သူတို့က သူများတွေက အဖေနဲ့အမေနဲ့ရောဆို အဖေနဲ့အမေနဲ့ဟာလည်း Dad and Mom ဆိုတာလေးလည်းထိုးထားတယ်။ သူ့ရဲ့နာမည်လေးထိုးထားတယ်။ ညီမချစ်တဲ့အရာလေးအကုန်လုံး ညီမသားပေါ်တင်ထားပါတယ်။ ဟုတ်။ ဟိုက ညီမနဲ့သူနဲ့ကျတော့ နည်းနည်းပြောင်းပြန်တောင်ဖြစ်နေတယ်။ ညီမကနည်းနည်းယောက်ျားလေးလိုမျိုးလေး၊ သူကမိန်းကလေးလိုမျိုးလေး အဲ့လိုဖြစ်နေတာ။ ညီမထက်သူကအသက် 4 နှစ်ကြီးတယ်။ ဒါပေမဲ့ ညီမကနည်းနည်းသူ့ A pasal pa kum 4 u zaw. လိုနည်းနည်းဖြစ်နေတာ။ ဟုတ်။ သူကအေးလည်းအေးတယ်။ အဲ့လိုပဲ ဒီတိုင်းပဲ ဘယ်ကိစ္စမဆို အဲ့လိုမျိုး အရမ်းအေးလွန်းလို့ အဲ့လိုမျိုးကြီးပဲနေနေတာ။ သူက အေးနဲ့ရော ဒါ ပုဂံမှာအတူတူ e-bike တွေပါလေ စီးဖူးတာပေါ့။ ပုဂံမသွားရသေးဘူးနော်။ Pagan pai khawm ngei nai lo ci. ပုဂံမသွားရသေးဘူးပေါ့။ ဟုတ်တယ်၊ ပုဂံမသွားရသေးဘူး။ ဒါဆိုရင်တော့ ကိုရင်အောင်နဲ့ပဲ ပထမဆုံးသွားလိုက်ရအောင်။ ဟုတ်တယ်၊ ဟုတ်တယ်။ ပုဂံ ဟို အရင်က မိသားစုနဲ့ပဲသွားဖူးသေးတာ။ ဟုတ်။ Innkuan in bel Pagan pai khin ung ci mah numei. ကောင်လေးနဲ့ကတော့ နောက်တစ်ခေါက်ပေါ့။ Pasal pa tawh, pasal pa ka lawmpa tawh bel a khit ciang pai ding. ဒါဆိုရင် ဒါ တစ်လှည့်စီအချိန် တစ်လှည့်စီအချိန်ပေးလိုက်တာ။ သူညီမဆိုင်ကယ်နောက်ကနေလဲသွားမှာစိုးရိမ်လို့ သေချာလေးတော့မောင်းကြည့်လိုက်တယ်။ ဟုတ်။ နည်းနည်းတော့ကြောက်နေမယ်ထင်တယ်သူ။ Yen Aung in cycle hawl thei lo ci maw. A interview a genna ciang numei na hawl in a, numei nunga tuang hi dan khawng pen pasal pa dia bel lem vet kei maw, hehpih huai maw pasal pa. ကျွန်တော်တော့ ဒီလိုပေါ့ပေါ့ပါးပါး ယောက်ျားပုံစံနေတာပဲ သဘောကျတယ်။ အဲ့လိုမျိုး မိန်းကလေးပုံစံမျိုး သိပ်သဘောမကျဘူး။ တစ်မျိုးတော့ဖြစ်သွားတာပေါ့။ အဲ ဒါပေမဲ့ဟုတ်တယ်၊ သူပြောတယ်။ ဟိုကတဲ့ ဒါလိုမျိုးတစ်ခါမှမမြင်ဘူးတော့ မြင်ရတာတစ်မျိုးပဲ။ သူ့ကောင်မလေးမဟုတ်သလို ခံစားမိတယ်။ တခြား A lawmnu kilimzam lo maw, makeup tuamtuam tawh ina, hih kilimzam cih ciang bel ama i sum tawh kizam kei na, dei un Messi sin te na bawl uh ina, hih a lawmpan pen ka lawmnu mah hiam ci liang ing, haih liang ing ci mu, kilimzam lua, ina, a hiang hih pa pen, a pasal pa pen pawpaw papa in om ing, om thei zaw ing maw ci, kizem vaua khawng deih lo. Ina, a ni i, yan i de ci ciang ina, om hi ciat nam hi, ina, a man, a numei, a lawmnu zong a tua ci dia deih khol lo dah maw, ina, pawpaw papa in om dia deih zaw. Cina, kilimzem, a numei kilimzem lo te khawng zong kei zong bel deih lo khol kek maw. Ahi ciang khat ang kizem dih maw. Makeup thuap thum thuap li thuap nga bel lem lo, mit khumul a tuamtuam ai deih khol lo taktak, tattoo thu bang bel kei bang ka deih lo lam maw. Ina, hih video en kha pasalte no bang dan deih. Kei bang pen tattoo thu deih lo. Sorry. Tattoo thu deih lo. Takte hua deih lo. A kilimzem lua khawng maw, ahi mangte deih lo. En zom ni. အဲ့လိုလိုပဲတဲ့။ ဘယ်လိုဟာလေးကိုပိုပြီးလှရော။ A mel bel kilaih liang mai ve maw. ကျွန်တော်ဘေးနားမှာရှိတဲ့ ဒီတိုင်းလေးပဲ သဘောကျတယ်။ A pasal pan gen lian ei. A kilimzem luat deih vet keng, deih keng hi ka gei a hi dan ina. Pongman ina ama i normal life a om maw. Pongman ina ama i pongman bawa ama i om dan pen deih ziau ing ci. Kei dan tawh kibang lian maw. Numei khat pen ama i normal life pen ken deih ziau ina. A vala om lo di, tua sang la kiam zaw lo di. Kei dan tawh kibang maw, a pasal pa deih dan. ပြင်ပြင်ဆင်ဆင်နဲ့ အရမ်းမကြိုက်ဘူး။ မကြိုက်ဘူး။ ပြင်ပြင်ဆင်ဆင် အရမ်းမကြိုက်ဘူး။ ဟုတ်၊ ဒါကညီမခဏ ဒီ light ထဲကို ညီမခဏလေးလာကြည့်လိုက်တာပါ။ ဒါညီမရဲ့ normal light တော့မဟုတ်ဘူး။ ညီမပြီးရင် ညီမအေးဆေးလေး ဒီလိုနေရတာ ညီမအတွက်အရမ်း pressure များလို့လေ။ ဟုတ်။ ဒီ social media life ထဲမှာ A pasal pa lungsim sua khansa dan pen kithei maw, a maitang en leng. Tawin du veve, muang mawh veve maw, hi dan a maw. Gen pak vet leng. A lawmpa i, hi a lawmpa taktak tanga Yen Aung tawh ni khat a va kideih dan suak mai ci leng, a wena ngah man bel hin kidemna vai tawh bel ngaihsun leng ai thei thu a iang. Lawm ngaihna vai a ngaihsun leng pen ama i mun a pasal dang khat a lut hi lian ngawk ai ve maw. Ina a kingai ai lo huang, Yen Aung tawh kingai ai lo huang ngaihsutna tam mahmah dei ve. ရှင်လားပေါ့ ကိုယ့်ကောင်မလေး။ ဒီတိုင်းလေးပဲ ကျွန်တော်သူ့ကိုဘာမှမလုပ်စေချင်ဘူး။ ဒီတိုင်းလေးပဲနေစေချင်တယ်။ အဲ့ဒါတော့ အမှန်ဆုံးစကားပဲ။ စိတ်မချရလည်းမဟုတ်ဘူး။ Pressure များတယ်။ Pressure ကြီးလည်းအရမ်းများတယ်။ သူမကြည့်ရတော့ပါနေမှာ။ Pressure ကြီးလည်းအရမ်းများတယ်။ ကျွန်တော်မြင်နေရတယ်လေ ဘေးမှာ။ တရက် 24 နာရီဆို နာရီတော်တော်များများ ကျွန်တော်နဲ့အမြဲတမ်းအတူတူရှိနေတာဆိုတော့ မြင်နေရတယ်။ သူဘာဖြစ်တာလဲဆိုတာ အကုန်မြင်နေရတယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ရှုပ်ရှက်ရှက်တွေ သူ့ကိုမလုပ်စေချင်ဘူး။ ဟုတ်တယ်။ ရှုပ်ရှုပ်ရှက်ရှက်တွေ သူ့ကိုမလုပ်စေချင်ဘူး ci lian maw. Tua na pasal pa a lungsim A theng mahmah hi ve hih interview ah zong maw. Bang hiam cih leh a lungsim bel khansa mahmah. Hih lawmnu i omdan hi ken, maran gen mai leng. A val lua maw taw. Hih dan a numeite tu lai tu hun ciang a pen a val lua ki om lai lai maw, TikTok sung khawng ah, ei mi sung ah zong tam lua numei khawng. Takte Kawlte bel gen vet lo. Gamdangte gen lo, gen nawn kei ni Kawlte. Ei mi sung ah zong pen tam lua mahmah ta. Hih dan a shosho shetchet cih ciangin ah, hih a val lua TikTok sung khawng ah, Facebook sung khawng ah man a tuamtuam amau i a val lua wasin muh khawng maw, puan khawng bombi khawng a tuamtuam a silh sangin ah hih dan a om hi ciat deih zaw ing ci maw. Ina nai 24 sungah kei tawh ka om khop pen tam zaw ina, tua dan a om ciang ka lungsim na ci maw, pressure များတယ် ci. Ina pressure များတယ်, pressure များတယ် ei pau a, i ဖိအား, ဖိအား tam lua ci maw. ငါ ရှောရှောရှက်ရှက် တွေ လုပ်ရတယ်။ သူနဲ့လည်း မလိုက်ဘူး။ Tu ne le malai. Ci suk ziau ei. Ina amah tawh zong kituak lo ci maw, hih dan a sexy lam ci, ma dan a om sexy lam ci dan hi pah sap kei na, om normal life pa a val a kizem khawng ciang zong kilawm lo, a yang a, aman hih veve ci pasal pan gen suk giap ei. ကျွန်တော် အရမ်းပင်ပန်းတယ်။ ဒါ ဒီစ အစီအစဉ်စနေဆုံးပြီ ကျွန်တော် စိတ်ကောလူကော တော်တော်ပင်ပန်းခဲ့။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအရာတွေအကုန်လုံးက ကိုရင်းအောင်အတွက်ပဲဆိုတော့ ညီမ ဒီဝင်လာရတော့ ညီမတော့ အရမ်းတန်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ထက်ထပ်ပြီးတော့ တခြားအကြောင်းပြချက်နဲ့တော့ ညီမ ဒီအလုပ်တွေကိုလည်း လုပ်ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူး။ ဟုတ်။ လည်းဖြစ် ညီမကို ထပ်တူပျော်ပေးတဲ့လူတွေပေါ့။ အဓိကတော့ ထပ်တူပျော်ပေးတဲ့လူတွေ။ ညီမ စပြီးတော့ audition ပြိုင်ကတည်းက ယုယလေးရပါစေ၊ ယုယရပါစေ၊ ယုယရပါစေဆိုတော့ အဆုံးထိ အဲ့ comment တွေ မန့်ပေးခဲ့တဲ့လူတွေရော ယုယ ညီမ ညီမ reaction တင်မှာ ညီမကို ကူညီပေးခဲ့တဲ့လူတွေ၊ ညီမ ကောင်လေး pasal pa ngiu ngeu bek. အစစရ En lo a maitang bel, a maiphawk bel man lo ei ve. Tawin tu lungsim le lungsim fa tampi tak phuah cih kithei maw. Ina pasal khat dang khat tawh a kingai ahi lo hang, den a i gen mah banga numei pen amau idol deih mahmah na nei takek zong un a lawmpate uh mai ua kammal kidawk takte amau i muhna maw. Tu hun ciang pen a kithuah zong om, a kithuah kha lo a kigamla kingai zong om, Messenger, Facebook, online pana kihona tawh kingai zong om ci nei, bangbang a i kingai zongin ah i ngaih takpi ahi level. Pasalte in zong i theih ding maw, i deih mahmah numei khat i thu khawng i lawmnute i theihsak lo ding, numeite zong na deih mahmah i thu khawng, pasal i thu khawng na lawmpate uh, na lawmpa taktakte uh theihsak lo zawk ding maw. Takte a val lua deih loh ding kisam maw. Idol i cih tai hangin ah pasal i kingaihpihte pen i kitenpih dia i ngaihsut zong om ding, pawlkhatte a pio a kituai zong om ci mai ni. Ahi hangin ah kiten zah dong dia i kingaihsutpih pasal ahi zong numei ahi zong khat i lungkim lohna dia i om khak pen a numei lam ahi zong a pasal lam ahi zong hoih lo. Takte a pasal a numei lam bangbang a tua dana a val lua mai le a pasal pai khansa ciat ding pen theihsak ding maw, bangzah taka na sa ding cih. Takte pasalte zong tua dan mah numeite i khansa ciat ding bangzah taka na sa ding cih theihsak kul maw. အမ အကုန်လုံး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ဟုတ်။ ကျွန်တော်ကောင်မလေးကို သဘောကျပေးတဲ့လူတွေအားလုံးလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ A pasal pa pen lungsim hoih mahmah le ngai mahmah cih kilang maw. Tuan hih interview ah pen a maitang a maipuak pen lem lo napi in interview a khempeuh man hoih thei pen a dawng a lawmnu lam a pang. Ina a deih a lawmnu a khuanung a bang dan a amau thu khawng na nei tam bel thei lo hiang. Interview khawng pen lungsim theng mahmah maw, lungsim hoih mahmah tak le a lawmnu ngai mahmah cih kilang ahi ve. Ka lawmnu hong deihsak khempeuh te tungah lungdam mahmah ing ci ziau mahmah, tua teng ta dawng ziau in a hiang a lungsim sungah a lungsim a puak pen tam mahmah ing nuam ing e. Sinena hih i video pen zong sau sim pian ina gen nop tam kam tam kaih ciang maw kei pen. Ina reaction video hi na pawlkhat ten kam tam lua hong ci zong om thei vak cina. A hiang ina ken ei dan ina reaction cih ciang ina mah ci mai ni maw ina lungdam hang ina a tawp dong hong etpih a kuamah khempeuh ka lungdam ei. Genkhialhna om le hong maisak un la, gen nop tuamtuam mate comment te zong kiat thei hi. Let khan te sang ngei cih panin ang gen ngei le tua zah ci ni le. Bye bye.